Nyob zoo na, nyob zoo sawv ntxov nej yom. Kuv yuav los qhia peb mais ib txoj hleb laug twm dauv xiab ib yam li os kev saib yog twm li. Ces khaub ncaws no es kuv yuav ua xa rau ib tug khaib nws nyob rau nram uas Lâm Đồng yom, Lâm Đồng. Tab sis kuv los qhia txoj hleb peb mais yuav txiav li cas thiab peb mais rau ces khaub ncaws no na es nej los saib kuv qhia ib qho me ntsis rau peb os. Peb leej twg xav kawm no ces nej ho pab share rau kuv lub YouTube na, es nej pab ntsia seb kuv ua li cas kuv qhia nej, leej twg xav kawm nej thiaj paub yom. Kuv los mais na. Pib xub thawj ces ntawm lub duav no nws muaj ib chim na, los sis yog nws yog 15 xyoo los sis nws yog 18 xyoo los sis 20 xyoo los sis cov no ces nws kuj txaus rau tus 15, 17, 18 coj los sia yom. Thaum thawj peb yuav ib txoj hleb li no coj los mais na, yog tias peb xav ua kom nws nkhaus nkhaus li cev tsho no ces peb muab ib yam li kuv txiav qhov no piv txwv rau nej na. Es yog nej tus twg leej twg yuav tau ib txoj hleb li no coj los mais ces kuv qhia nej nyob li ne yom. Nej yim lub ntug, lub ntug ntawm nej puas pom kuv hais lub ntug no na, ntawm lub kaum, lub kaum tias nyob li ne. Saib nej tsis pom ntawm lub kaum, ntawm tias lub kaum ua nram ni, nram ni ces nej txiav los hov ni thiab los hov ni. Yog es zaum ni nws ua ib lub hais tias ib yam li lub heej chữ V na, chữ V ces peb mais nkeb nkhaus haj tau zoo na. Yog leej twg xav khaub ncaws zoo ces nej los kawm mais ntsis kuv ua. Nyob ni yom, nyob ni ces yus mas chỉnh sửa na, nws yeej tsis tshua ncaj thiab os, tab sis mas yus mais mas yus ua kom ncaj na. Nyob ni los ob lub heej, los ob lub kaum no. Nyob ni ces peb yuav tsum ua nyob ni na. Yuav tsum ua nyob ni. Kuv kuj tsis muaj sij hawm thiab yom, kuj tsis muaj sij hawm los qhia thiab ces kuv kuj kov nkaas na, kov nkaas los qhia nej twb tias yog kuv paub mais hleb twm dauv no ces kuv los qhia, kuv los qhia rau nej ni yom. Qhov ntawd ces kuv los hauj lwm ntau ntau thiab kuj tsis khoom na. Es qhov no mais yooj yim xwb. Yog peb leej twg xav kawm mais li no ces los nws yooj yim, yog cov tsis tau paub kawm ces nws yeej hnov khwv na, tab sis ib yog taib nyem lawm ces sawv daws los yooj yim xwb na. Saib kuv txiav twb yuav los ib chim os. Es me ntsis kuv ua tau ne ces kuv mam muab rau tias nej saib na, saib nws mais twm dauv nws mais li cas thiab nws mais li cas thiaj los ib txoj hleb twm dauv yog tias ua ne ces tej zaum ntev ntev rau peb na, ntev rau peb tej zaum 30 feeb los sis ib sim tej ces thiaj tau ib txoj hleb twm dauv yog tias ua zoo heev rau yus cov khaib yuav thiab ua rau lawv nyiam. Vim tias lawv kuj xav yus, yus pom zoo thiab yus ua kom zoo ces lawv nyiam heev dua no. Yog tias yus ua dog dig xwb ces lawv yeej tsis nyiam na. Kuv los qhia, kuv kuj tsis paub ho ntau xwb tab sis mas kuv kuj raws kuv lub siab yom. Nyob li tas ces koj muab coj los yim nyob li yom. Yim nyob li ces nws theej hais tias ib yam li ib rab laug uas yus sij yuav na, lawv tsis paub lawv tias ua cas ib tug tus tus nyob li kheej kheej li ces yus txiav los ua kaum ua ib ce khaub ncaws yom, mas yus yim xwb na. Nyob li no, nyob li ces koj ntsia saib, nej ntsia no, nyob li nws twb tau ib txoj hleb nyob li yom. Nws twb tau ib txoj hleb li yom. Nws twb tau ib txoj hleb li. coj los cawv yom. Tsis muaj leej twg pab kuv ib yam li quaj na, es kuv qhia pab.